balik lagi di sisi lain dunia. Siap-siap, hari ini kita bakal menyelam ke misteri lautan yang bikin merinding. Laut itu indah, tapi di balik birunya, ada rahasia yang bikin ilmuwan geleng-geleng kepala. Fenomena aneh, dari ombak raksasa tanpa gempa, lautan yang nyala dalam gelap, sampai air laut yang bisa hilang semalam. Semua nyata, bukan film. Setelah nonton ini, cara kalian memandang laut pasti berubah. Jangan lupa subscribe dan nyalain lonceng, biar nggak ketinggalan misteri gokil lainnya. Udah siap? Langsung aja ke fenomena pertama. Bayangin, kamu lagi santai di pantai, menikmati angin sepoi-sepoi, suara ombak, dan matahari yang hangat. Tiba-tiba, tanpa peringatan, ombak raksasa muncul dari kejauhan, menggulung ke arahmu. Nggak ada gempa, nggak ada tanda-tanda aneh sebelumnya. Semua orang di pantai kaget, panik, dan berlarian menyelamatkan diri. Situasi yang tadinya tenang langsung berubah jadi kacau dalam hitungan detik. Inilah yang disebut meteo tsunami, fenomena tsunami yang bukan disebabkan oleh gempa bumi, melainkan oleh perubahan tekanan udara secara tiba-tiba. Meteo tsunami ini bisa terjadi kapan saja, bahkan saat cuaca terlihat biasa saja di daratan. Badai petir yang terjadi di atas laut, atau perubahan tekanan udara yang ekstrem, bisa mendorong permukaan air laut dengan kekuatan besar. Air yang terdorong ini kemudian memantul balik, membentuk gelombang besar yang bergerak cepat ke arah pantai. Kadang, awan gelap dan petir di kejauhan, jadi satu-satunya petunjuk sebelum gelombang datang. Prosesnya mirip seperti spons yang ditekan lalu dilepas. Tapi bayangkan, spons itu sebesar lautan. Tekanan udara menekan permukaan laut. Lalu saat tekanan berubah, air laut memantul dan menciptakan gelombang raksasa yang bisa menyapu pantai dalam waktu singkat. Yang bikin ngeri, meteo tsunami ini sangat sulit diprediksi. Sistem peringatan tsunami yang ada saat ini hanya mendeteksi gempa bumi, bukan perubahan tekanan udara. Jadi banyak orang yang nggak siap saat meteo tsunami benar-benar terjadi. Meteo tsunami pernah terjadi di Spanyol dan Florida. Di sana, orang-orang panik karena tiba-tiba saja air laut naik dan menggulung pantai. Padahal sebelumnya laut terlihat tenang. Tidak ada sirine, tidak ada peringatan, hanya kepanikan massal yang terjadi dalam sekejap. Alam memang selalu punya cara mengejutkan kita. Fenomena seperti meteo tsunami ini jadi pengingat bahwa manusia masih sangat kecil di hadapan kekuatan alam. Laut yang tampak tenang bisa berubah jadi sangat berbahaya dalam waktu singkat. Kalau kamu melihat air laut tiba-tiba surut drastis tanpa ada gempa, itu bisa jadi pertanda bahaya. Jangan ragu. Langsung cari tempat yang lebih tinggi untuk berlindung. Lebih baik waspada daripada menyesal. Banyak masyarakat pesisir yang mengaitkan fenomena ini dengan hal mistis atau legenda setempat. Namun, para ilmuwan masih terus meneliti meteo tsunami untuk memahami penyebab dan cara mendeteksinya lebih dini. Pengetahuan sains sangat penting agar kita bisa lebih siap menghadapi ancaman ini. Enggak semua badai bisa menyebabkan meteo tsunami. Harus ada kombinasi tekanan udara, kecepatan angin, dan kondisi laut yang sangat spesifik. Itulah kenapa meteo tsunami masih jadi misteri dan tantangan besar bagi para ahli cuaca. Intinya, jangan pernah remehkan kekuatan laut. Selalu waspada dan perhatikan tanda-tanda alam di sekitar kita. Karena keselamatan adalah yang utama. Pernah lihat laut bercahaya biru di malam hari? Itu bioluminesensi, cahaya dari fitoplankton mini, kayak kunang-kunang laut. Saat terganggu, mereka nyala buat ngagetin predator. Fenomena ini bisa bikin seluruh laut kayak hamparan bintang. Di Indonesia juga ada, misal di Lampung dan Banyuwangi. Kadang, Milky Seas ini bisa seluas ribuan kilometer dan terlihat dari satelit. Ilmuwannya pun masih bingung kenapa bisa serempak. Dulu, pelaut mengira ini pertanda dewa atau monster laut. Bioluminesensi bukti keajaiban alam indah, misterius, dan kadang-kadang bikin merinding. Laut bisa menyala, seolah-olah hidup dan berkomunikasi lewat cahaya. Keren atau serem? Tulis di komentar. Pernahkah kamu membayangkan apa yang tersembunyi di kedalaman laut terdalam di dunia? Palung Mariana, tempat paling misterius di bumi, menyimpan banyak rahasia yang belum terungkap. Salah satu misteri terbesar adalah suara-suara aneh yang berhasil direkam dari dasar laut. Suara-suara ini bukan hanya membuat para ilmuwan penasaran, tapi juga memicu imajinasi banyak orang tentang apa yang sebenarnya hidup di bawah sana. Mari kita bahas lebih dalam tentang misteri suara dari kedalaman laut yang sampai sekarang masih jadi teka-teki. Salah satu suara paling terkenal adalah The Bloop,
suara super keras yang direkam oleh NOAA pada tahun 1997 di Samudra Pasifik. Suara ini begitu kuat, sampai-sampai bisa terdengar ribuan kilometer jauhnya melalui jaringan hidrofon bawah laut. Para peneliti awalnya sangat bingung, karena belum pernah ada suara sekuat itu yang terekam sebelumnya. The Bloop langsung menjadi bahan perbincangan di kalangan ilmuwan dan penggemar misteri laut. Awalnya, banyak yang menduga suara ini berasal dari makhluk laut raksasa yang belum pernah ditemukan, bahkan lebih besar dari paus biru. Bayangkan, paus biru saja sudah merupakan hewan terbesar di planet ini, tapi The Bloop terdengar jauh lebih keras dari suara paus biru. Teori tentang monster laut pun bermunculan, menambah aura misteri di sekitar suara ini. Namun, setelah dilakukan penelitian lebih lanjut, para ilmuwan menemukan bahwa kemungkinan besar The Bloop berasal dari fenomena alam, yaitu gempa es di Antartika. Bongkahan es raksasa yang retak dan jatuh ke laut ternyata bisa menghasilkan suara yang sangat keras dan unik, mirip dengan suara makhluk hidup raksasa. Meski begitu, penjelasan ini tidak mengurangi rasa penasaran banyak orang, karena suara-suara lain yang terekam masih belum bisa dijelaskan sepenuhnya. Selain The Bloop, ada juga suara-suara misterius lain, seperti Julia dan Slowdown. Kedua suara ini juga direkam oleh jaringan hidrofon NOAA, dan sampai sekarang asal-usulnya masih belum jelas. Julia terdengar seperti suara makhluk besar yang sedang berkomunikasi, sementara Slowdown terdengar seperti sesuatu yang melambat di kedalaman laut. Para ilmuwan masih terus meneliti, tapi belum ada jawaban pasti. Perlu diingat, lebih dari 80% lautan di bumi ini belum pernah dijelajahi manusia. Artinya, masih banyak wilayah yang benar-benar gelap dan misterius, tempat di mana cahaya matahari pun tidak bisa menembus. Siapa tahu, di kedalaman itu ada makhluk atau fenomena alam yang belum pernah kita temukan sebelumnya. Setiap suara aneh yang terekam bisa jadi petunjuk tentang kehidupan atau kejadian luar biasa di bawah sana. Suara-suara misterius ini menjadi pengingat bagi kita semua bahwa lautan adalah dunia yang penuh rahasia. Setiap penemuan baru selalu membuka pertanyaan baru, dan semakin dalam kita menyelam, semakin banyak misteri yang kita temukan. Lautan menyimpan sejarah, kehidupan, dan fenomena yang belum pernah kita bayangkan sebelumnya. Dunia bawah laut jauh lebih misterius dari yang kita kira. Banyak makhluk aneh dan fenomena unik yang baru ditemukan dalam beberapa dekade terakhir, seperti ikan transparan, cumi-cumi raksasa, dan hewan-hewan bercahaya. Siapa tahu, masih ada makhluk atau suara yang lebih aneh menunggu untuk ditemukan di masa depan. Jadi, siapkah kamu untuk terus mendengarkan dan menelusuri suara-suara misteri dari kedalaman laut? Siapa tahu, suatu hari nanti kita akan menemukan jawaban dari teka-teki terbesar di dunia bawah laut. Pernah dengar hujan ikan? Di Yoro, Honduras, fenomena ini terjadi hampir tiap tahun. Ikan kecil berjatuhan dari langit. Sains bilang, ini akibat waterspout, tornado di atas air yang menyedot ikan lalu menjatuhkannya ke darat. Hewan yang jatuh biasanya sejenis dan kecil-kecil, karena paling mudah tersedot. Tapi, masih ada misteri. Kenapa cuma satu jenis ikan? Kenapa nggak ada sampah laut lain? Kadang, hujan ikan terjadi tanpa badai, bikin teori waterspout dipertanyakan. Fenomena ini bukti cuaca ekstrem bisa sangat aneh dan tak terduga. Kalau suatu hari kalian lihat ikan jatuh dari langit, jangan panik. Kalian lagi saksikan keajaiban alam. Alam memang suka kasih kejutan. Pernah dengar air laut surut ekstrem sampai dasar laut kelihatan? Ini pernah viral di Indonesia, misal di Sampang, Madura. Banyak yang panik, takut tsunami, tapi ternyata ini fenomena surut ekstrem akibat supermoon tide. Saat bulan, matahari, dan bumi segaris, gaya tariknya bikin air laut surut atau pasang luar biasa. Kadang, surutnya sampai ratusan meter, tapi air bakal kembali normal. Fenomena ini sering dimanfaatkan warga buat cari kerang atau ikan. Meski ada penjelasan ilmiah, pemandangannya tetap bikin merinding. Laut sangat dipengaruhi benda langit, bukan cuma soal ombak. Kalau lihat surut ekstrem, cek info BMKG, tapi tetap waspada. Pernah dengar kisah laut terbelah seperti yang terjadi pada Nabi Musa? Banyak orang menganggap itu hanya dongeng atau mukjizat yang mustahil terjadi di dunia nyata. Tapi, tahukah kamu, ternyata fenomena serupa bisa ditemukan di alam meski dengan penjelasan ilmiah yang berbeda. Alam memang penuh kejutan, dan kadang keajaiban yang kita kira hanya ada di cerita
ternyata benar-benar bisa kita saksikan sendiri. Salah satu contohnya ada di Selat Gibraltar, tempat di mana air dari Samudra Atlantik dan Laut Mediterania bertemu. Di sana, kamu bisa melihat garis batas yang sangat jelas antara dua lautan, seolah-olah ada dinding tak kasat mata yang memisahkan keduanya. Uniknya, air dari kedua lautan ini tidak langsung bercampur. Garis batasnya terlihat jelas karena perbedaan suhu, salinitas, dan massa jenis air. Fenomena ini membuat pemandangan laut tampak seperti terbelah dua warna, sangat kontras dan menakjubkan. Fenomena serupa juga bisa kamu temukan di Indonesia, misalnya di pertemuan sungai dan laut. Air sungai yang keruh bertemu dengan air laut yang jernih, menciptakan garis pemisah yang jelas dan unik. Ini membuktikan bahwa alam Indonesia juga menyimpan keajaiban yang tak kalah menarik. Selain itu, ada juga fenomena jalan pasir yang muncul di tengah laut saat air surut ekstrem. Ketika air laut surut, pasir yang biasanya tersembunyi di bawah permukaan air tiba-tiba muncul, membentuk jalur yang bisa dilalui manusia. Banyak orang menyebutnya sebagai jalan Tuhan, karena jalur ini hanya muncul sesaat dan terasa sangat ajaib. Orang-orang bisa berjalan di atasnya, seolah-olah membelah lautan. Tapi harus berhati-hati, karena jalur ini akan segera hilang saat air pasang kembali. Kalau tidak cepat-cepat, air laut akan kembali menutupi jalan pasir itu. Dan siapapun yang masih di tengah bisa terjebak. Fenomena ini benar-benar menunjukkan betapa dinamis dan tak terduganya alam. Walaupun semua fenomena ini bisa dijelaskan secara ilmiah, pemandangannya tetap terasa magis dan spektakuler. Rasanya seperti menyaksikan mukjizat di depan mata sendiri. Alam memang punya cara sendiri untuk menciptakan keajaiban yang seringkali mirip dengan kisah-kisah luar biasa dalam sejarah atau legenda. Banyak keajaiban dunia yang awalnya dianggap mustahil, ternyata bisa dijelaskan oleh sains. Namun, penjelasan itu tidak mengurangi rasa kagum kita terhadap keindahan dan keunikan alam. Kadang, hal-hal yang kita anggap mustahil justru nyata di sisi lain dunia. Alam selalu punya kejutan, dan setiap fenomena unik mengingatkan kita bahwa keajaiban bisa terjadi kapan saja, di mana saja, asalkan kita mau memperhatikan dan menghargai keindahan alam semesta ini. Gimana guys? Dari tsunami misterius sampai laut terbelah, lautan jauh lebih aneh dan powerful dari yang kita kira. Masih banyak rahasia di bawah permukaan air, kita cuma tahu sedikit. Dari semua fenomena tadi, mana yang paling bikin kalian merinding? Tulis di komentar. Jangan lupa like, share, dan subscribe biar nggak ketinggalan misteri berikutnya. Sampai jumpa di video selanjutnya, tetaplah penasaran. Haha!